Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Apanza makamaka pali ripoti lina lomwe likuonetsanso kuti game imeneyi makamaka kampeni akuchitika pano ndi kampeni wa wadya mtoliro. So tikuonanso kuti nkhani makamaka yokhuza thanzi la APM ikunkerankerabe ikuchulukira. Tikuonako makamaka zipaniso zomwe zili ku opposition ena ndi ena akumakhala akuikumba nkhani imeneyi kuti zikuoneka kuti APM alingizali bwinobwino bakuti thanzi la DPP tinamizira zambirimbiri zokhuza thanzi la APM zikukambidwa. So apanso makamaka tikuona kuti MPC nayonso yasija chiripoti china chokhuza nanso ndi thanzi la APM kapena kuti Arthur Peter Mutharika. Kuti pa MPC palembedwa zokuti chadi koma ndisada werenge ripoti limene ndanakale kuti nkhani imene ikuoneka kuti ikukula kwambiri. Taonapo akaliyati adayankhulaponso ziwiri zitatu adaliso kabambe nawonso kumaza mmenya choncho nkhani ya thanzi komanso kukula kwa APM. Koma makomenti ali kumusi kuku onsewawa amakomenti ochuluka ndi otukwana kuti amalawi akutukwana chifukwa chani. So tateni ndikawerenge makamaka ripoti kena kuti zawerenge comment kakati makomenti amenewa akuyenda motani. So ripoti ndikumveka motere akuti nkhani yokhuza thanzi la mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika yayambiranso masamba amchezo kusatira kulephera kwawo kuti afike madera onse akumpoto pomwe anakhazikitsa misonkhano yokopa anthu kuti awasankhe pa 16 September mu mzinda wa Mzuzu. Poyankhula ndi MBC Digital undule mwakasungula omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana ati anthu akuyeneradi kudabwa chifukwa ammadera ena alephera kumva mfundo kuchokera kwa munthu yemwe akupikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko, ndipo ati Mutharika ataya mwayi waukulu. Amakasangula ati pamafunika kuti Mutharika akafike maboma onse mchigawochi ndi kulowa mkatikati movuta kufikira kuti anthu akumeneko amve mfundo zawo komanso akhulupirire zakuthekera kwawo pa ntchito yomwe akufuna ya utsogoleri wa dziko. So tikuona kuti ripoti ali kumveka momwemo kuti Mutharika aluza mwayi kapena kuti ataya mwayi waukulu akamba kuti sadafike magawo ena makamaka mbali zina za Malawi kutengeranso ndi mmene kampeni yawo imayenera kuyendera. So zimenezi akuti zadandaulitsa anthu ochuluka kwambiri pano pa Malawi. So taonanso kuti MPC idachezaponso ndi akulu ena amene amadziwika ndi zina lokuti undule mwakasangula amenenso atitha kunena kuti ndi activist choncho amenenso kuti amakhala akuyankhulirapo nkhani zokusiyana kupanga comment iti kuyikirapo ndemanga kuti pamene pazayenda bwino pamene pasizayenda bwino kampeni ku Malawi kuno ikuyenda motere kapena siku iyenda motere. So mwakasangula akuti nena kuti makamaka anthu akuyenera kukhala odabwa makamaka madera ena amene Peter Mutharika asadakwanise kufikako akuti anthu amadera amene APM sadafikeko asadakukhale ndi mwayi omva mfundo za APM zimene zikupangisa kuti ma chances okuti APM akagayidwe vote kuchokera malo amenewo achepe kapena kuti in short anena kuti APM ati wataya mwayi. Kumene kuyankhula kwa undule mwakasangula zondaona kuti makomenti ali kumusukuku ndi makomenti oyipa kwambiri amenenso amalawi ndikuona maphuzo kuti kwana MPC mongokumbusana MPC sikawirikawiri akuyika nkhani ya straightforward yokhuzana ndi APM. Nkhani imenera ipitike pang'ono isunthe pang'ono. So tadeni ngoro makomenti awiri atatu kuchokera pa page mene ya MBC Digital atione kuti amalawi akuti pochani. Uyi ndi Jute Daddy watukwana, mwana Dmax watukwana, chabwino uyi ndi Wycliffe watukwana. Makomenti atatu
otukwana onsewa timanena kuti pamodzi pano sitimalimbikisa zinthu zosakhala bwino mpake makomenti otukwana sikawirikawiri wawerenga. Uyu ndi Keith akuti olomutati ali mukuyubala, he's the only game changer. Chabwino akuti olatati APM ali pawiri bala ndi game changer yekhayo amene amalawi ochuluka akumuyang'anira. Uyu ndi Winter akuti MBC musayiwaletu kuti moyo ndi perete, wapambuyo amakhala wapatsogolo komanso wapatsogolo amatha kubwerera mbuyo. Mind you, kumeneko akudaliso atolankhani osata ntchito ngati inuyo akuti lero ndi mbiri chabe ndiye phunzirani akulemekeza maufulu a anthu ena posatengera maonekedwe, maphunziro, ulumali ndi chuma, chifukwa tsiku akuti lophonya akuti lopsa lako munthu wa moyo ndi mawa lako. Zipani zolamula zimabwera ndipo zimapita, koma anophunzirani kugwira ntchito yanu mosatira malamulo osati ngati wachipani ayi, chifukwa mawa alimafika dzikomo. Comment imene iso ndi comment iso yomwe ili ndi ma likes ochuluka 300 chakuti amalawi ayinyadira kwambiri kamba kwakuti mkulu amene Winter Kafaliani walembapo zinthu zogwira moyo kwambiri. Felix akuti as long as APM is alive ife timuvoterabe. Chabwino kungoona kuti APM ali moyo, ngati ali moyo be tsiku la lero timuvotera pa 16 September. Comment from Felix Windi Flora kuti olo atamayenda pa wheelchair APM my vote. Chabwino uyu ndi ino akuti 16 September rolling so fast, MBC kuzalowe akuti chikolopa, ku MBC kuzalowe chikolopa azasesesese akuchosa nyasi. Chabwino comment from ino uyu ndi Obra kuti the whole MBC. Chabwino MBC yonse zona afuso ndi limene lolo. Uyu ndi Godwin kuti the state president passed ikwendeni awa komenta zosiyana. Chabwino Hastings akuti olo ali admitted ku hospital akomatika chongabe pachimanga. Chabwino Luka kuti who is Undule Mwakasangula, I just want to know. Afotokoza kale kuti Undule Mwakasangula ndi mkulu amene amayankhulirapo amazukuta mkhani zosiyana zomwe zima achitika pano pa Malawi. So kwinako mukakhala mukufufuza nokha kusaka zithunzi pa social media komanso kuona kuti muwa achite mutani ningora ku comment awita tatu ndichite zokwanguka pamodzi pano. Uyu ndipita kuti our last hope mwa professor basi. Chabwino uyu ndi Kennedy akuti who is Undule Mwakasangula, ambiri sakumudziwa koma amudziwa. Mkhani yavuta apa ndiyo kuti akuti thanzi la APM silili bwino kweni komanso APM kusakwanirisa kufika madera ena amene amenera kukafika kupereka mfundo zake akuti wataya mwayi. Kodi inu pamodzi pano comment yanu ndiyo kuti chani imene idali ya changu yomwe tidabwereza ndipo kunena kwathu timati ngati mwafika kumapeto osamayiwala kuti panga support munjira like, share komanso subscribe. Itango chitani subscribe iyo mukatero mwatilemekeza mwatipasa mangolomera kusanzika ndi makanda sanzika kale tikumanenso nthawi ndingoti mwa akoma nonse. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.